Bonjour, je suis Léonard le renard et je vais vous raconter l'histoire La fourmi et la colombe, fable d'Ésope, version racontée. Par une douce matinée d'été, alors que le soleil commençait à réchauffer la terre encore humide de rosée, une petite fourmi s'affairait déjà à sa tâche. Comme toutes les fourmis de sa colonie, elle était travailleuse, patiente et courageuse. Depuis le lever du jour, elle parcourait les chemins poussiéreux, cherchant de quoi nourrir sa famille. Chaque brin d'herbe, chaque graine, chaque miette pouvait devenir un trésor. Mais ce jour-là, la chaleur était plus forte que d'habitude. Le sol brûlait sous ses petites pattes et la fourmi commençait à ressentir une grande fatigue. « Je vais aller boire un peu d'eau, pensa-t-elle. Non loin de là, coulait un ruisseau limpide. L'eau brillait sous la lumière du soleil et son doux murmure invitait à la fraîcheur. La fourmi s'approcha prudemment du bord. Elle se pencha pour boire. Mais soudain, le sol humide glissa sous ses pattes et, en un instant, plouf! La petite fourmi tomba dans l'eau. Le courant, bien que léger pour les grands animaux, était pour elle une véritable rivière déchaînée. Elle fut emportée, ballottée, incapable de regagner la rive. Elle se débattait de toutes ses forces. « À l'aide !» aurait-elle crié si quelqu'un avait pu l'entendre. Mais autour d'elle, le monde semblait immense et indifférent. Sur une branche d'arbre qui surplombait le ruisseau, une colombe observait la scène. C'était un oiseau paisible, au plumage blanc et doux, qui aimait se reposer à l'ombre des feuillages. Elle avait vu bien des choses dans la nature, mais elle ne restait jamais insensible à la détresse des autres. En apercevant la fourmi emportée par le courant, son cœur se serra. « Cette petite créature va se noyer si je ne fais rien, » pensa-t-elle. Sans hésiter, la colombe regarda autour d'elle, puis arracha délicatement une feuille de l'arbre. Elle se pencha et la laissa tomber juste au-dessus de la fourmi. La feuille glissa doucement sur l'eau et arriva à portée de la petite fourmi. Dans un dernier effort, la fourmi s'y agrippa. Elle grimpa sur la feuille, tremblante, épuisée, mais vivante. La feuille, portée par le courant, dériva lentement jusqu'au bord du ruisseau, où la fourmi put enfin regagner la terre ferme. Elle resta un moment immobile, reprenant son souffle, puis elle leva les yeux vers la colombe. Même si elle ne pouvait parler, comme les humains, son regard était rempli de gratitude. Elle n'oublierait jamais ce geste. Les jours passèrent et la vie reprit son cours. La fourmi continua son travail avec encore plus de détermination. Mais dans son cœur, elle gardait le souvenir de celle qui lui avait sauvé la vie. Un après-midi, alors que le soleil brillait haut dans le ciel, la fourmi se trouvait près d'un sentier forestier. C'est alors qu'elle aperçut un homme. C'était un chasseur. Silencieux, discret, il avançait lentement, un arc à la main. La fourmi suivit son regard. Et là, perchée sur une branche, la colombe. Elle ne se doutait de rien. Le chasseur s'arrêta. Il banda son arc. Il visa. Tout se passa en quelques secondes. La fourmi comprit immédiatement le danger. C'est elle qui m'a sauvé. Je dois faire quelque chose. Sans réfléchir, la petite fourmi courut aussi vite qu'elle le pouvait jusqu'au pied du chasseur. Puis, rassemblant tout son courage, elle grimpa le long de sa jambe, encore plus haut, encore, jusqu'à atteindre sa main, et là, elle mordit. Fort, très fort. « Aïe !» cria le chasseur en sursautant. Surpris par la douleur, il lâcha son arc. La flèche partit de travers et manqua complètement sa cible. Alertée par le bruit, la colombe s'envola immédiatement, battant des ailes avec force pour s'éloigner du danger. Elle était saine et sauve.
La fourmi redescendit lentement, satisfaite. Elle avait rendu ce qu'elle avait reçu. Peut-être était-elle petite, mais elle avait prouvé que même les plus faibles peuvent accomplir de grandes choses. Et, quelque part, dans le ciel, la colombe continuait de voler librement grâce à une minuscule fourmi. Morale de la fable. Même les plus petits peuvent aider les plus grands. Un acte de gentillesse est souvent récompensé. Parfois aujourd'hui, ou peut-être demain. La fourmi et la colombe, fable d'Ésope en vers. Une fourmi, ayant soif, descendit à un ruisseau. En voulant boire, elle glissa et tomba à l'eau. Une colombe, perchée sur un arbre voisin, vit le danger. Elle détacha une feuille et la laissa tomber dans le ruisseau. La fourmi monta dessus et fut sauvée. Peu de temps après, un chasseur s'approcha, prêt à capturer la colombe. La fourmi, voyant cela, le mordit à la main. Le chasseur, surpris, laissa tomber son arme et la colombe put s'enfuir.